Na samo nekoliko kilometara od Morahalma je jezero Noćsek Šuš, jedan od vrednijih slatinskih staništa između Dunava i Tise. Voda potiče iz atmosferskih padavina i podzemnih voda. Talajvíz feláramlás hatására különböző alkáli elemek is találhatók a vízbe. Az, hogy talajvíz feláramlás van, azt nagyon jól bizonyítja. Itt van közvetlen hozzám egy kisebb tavirózsatelep, de hogyha elnézünk oda tovább, vagy elnézünk a tónak a közepe felé, ott is látjuk ezeket a nagy tavirózsatelepeket, és tavirózsa csak ott van, ahol talajvíz feláramlás is van. Ovo jezero je pravi raj za ptice. Ako smo dovoljno strpljivi, možemo vidjeti čaplju kašikaru kako kljunom pretražuje vodu u potrazi za hranom. Kako vlastelica polako hoda na dugim tankim nogama, kako se siva čaplja polako spušta na površinu vode. Da bi mogli opažati te ptice, nije potrebno neko dugo pešačenje, jer posmatračnica je tu pored puta. Da, dobro ste čuli. To je glas domaćeg bivola. Priziva svoje tele i u potrazi za njim se spušta u vodu. Ni teletu bivola ne predstave problem da se spusti u vodu. Ove životinje su od rođenja veoma dobri plivači, baš kao i njihov bliski rođaci, vodeni bivoli. Ove životinje se u divljini mogu sresti već samo u močvarama istočne Indije, a odomaćene su pre više od 6000 godina u Kini. U Karpatsku niziju su dospjeli sa avarima. Na teritoriji današnje Mađarske je počelo njihovo uzgajanje u 16. veku. Bivoli su korišćeni kao zaprežne životinje, ali su praktično potpuno nestali posle Drugog svjetskog rata. Trenutno žive samo u rezervatima sličnim ovom na jezeru Noćsek Šuš. Njihovo doseljavanje na ovu teritoriju se odvijalo namerno, jer se ovo jezero na početku 90. godina skoro potpuno isušilo i bilo obraslo trskom. Az ökológia visszaállítására 2008-ban egy bivaj csordát hoztak ide, ha lemezhető annak, 15 hasas anyaállatot és 30 növendékborjút hoztak, és innen indult el tulajdonképpen a bivaj rezervátumnak az élete. Az volt a fő cél, hogy a tavat kitisztítsák. Dogodilo se tačno to što se očekivalo. Trska se povukla, ponov se pojavila voda i vratile su se ptice. I tako je ovo jezero postalo deo ekološko-turističke ponude Morahalma. Jedan od najtraženijih programa je obilazak rezervata bivola u sumrak tokom auguszta. Évekig volt augusztusban Széksos-tó körüli túra, és azt vettük észre, hogy nem nagyon jelentkeztek rá. Aztán rájöttünk, hogy nagyon meleg van, senkinek nincsen kedve napközben túrázni. Tavaly állítottuk át naplementésre, és így megugrott az érdeklődés is. Tehát nyilván csak egy nagyon picit kellett átpozicionálni ahhoz, hogy az embereket jobban érdekelje. Ovog augustovskog dana se skupilo skoro 30 ljudi da bi prepešačili 3 km oko jezera. Innen elindulunk, át fogunk menni a csatornán, ott a csatornánál megállunk egy kicsit, és utána fogunk fölmenni a Madárlesre. Put nas vodi na takozvanom edukacionom putu nazvanom po ptice Bukavcu nebogledu, gde se možemo upoznati sa raznolikim staništima jezera Noćsek Šuš, priobalnim biljnim zajednicama trske i rogoza, ritovima oštrike. Osim bivola i glasnih rojeva ptica je isto toliko zanimljiva i raznolikost biljnog sveta ispod naših nogu. Na slatinskom ritu pored rezervata za bivola cvetaju naime u različitoj meri zaštićene biljke. Jedna od njih je Sadlerov različak ili panonska zečina sa ljubičastim cevolikim cvetovima koja je u Mađarskoj zaštićena zbog veoma ograničenog prostora na kojem još živi. Na suvim pašnjacima možemo da se divimo njihovim cvetovima od maja do oktobra. Nešto kraće cveta veliki kaćun. Ako nekog zanima baš ta zaštićena biljka iz porodice orhideja, treba da se prošeta oko jezera od sredine maja do početka juna.
borzasztó nehéz megfogni, hogy mit tetszett leginkább, mert minden. Tetszett a madárvilág, tetszett a mocsár, tetszettek a bivajok. Ez a természetes természet, ez tetszett. Pred kraj naše šetnje je sunce počelo da zalazi. Kad smo se vratili na polaznu tačku, već je pao mrak. Umorne pešake su organizatori dočekali domaćim sokom od nane i zove. Jó, akkor mindenkinek egészségére végig köszönjük rá. Köszönjük a részvételt. Egészségetekre. I bivoli se spremaju na počinak. Samo se pokoja ptica ponekad oglasi nad jezerom u blizini Morahaloma, pored puta za Reske.